Big up Crosses TV. A be a crosses yuh have over yah, master. Nah, I deal with her billions. And then mi just send fi the butch. Mi just send fi the whole a the butch dem weh go Queens. Map out her brain. Mi seh, yo, she look and frisky. Mi seh, when the police dem come and Lisa lift up to the crowd, dem nuh see Yuh waan see mi inna Half Way Tree a walk at a highly speed. Foot inna hand. Yo, dog, Lisa did thin inna youth. Eh. Yeah, man, a long time we a do the road, man. A true, we didn't even talk it, 'cause we nuh have nothing to prove to nobody, yuh see it? Yeah, we nuh have nothing to prove. Dem have to just see it and know when things go on, dem have to know the badness, yuh know? But the streets, no, man, the streets, one thing with the streets, yuh know, dem a nuh idiot, yuh know. Dem might can take other people fi idiot, but yuh can't take the streets fi no idiot, brother. No. Nah, man. No time at all, man. No time. It's that a one thing we learn about the streets, yuh know, from 2000 a come up inna the streets, yuh know. Yuh have to teach. Yeah, man. Street smart. Because yuh know seh street smart a the rightest thing, yuh know. If yuh don't street smart, yuh get fucked in life, brother. A true, man. Yeah, yeah. Yuh have to balance, man. Yuh have to always balance. Yuh have a balance, man. And yuh see true, mi nah get fucked inna life. We know the road, yuh know, as well. And we nah get fucked inna life, yuh know. Remember seh, remember seh we things nuh normal, yuh know. No, no, see, Kojo, the dog a while ago seh, yo, we get fucked inna life. Mi a seh, no. No, Sam, mi nuh get fucked inna life. Everything weh happen to mi inna life did supposed to happen to mi. Yeah, a part of the journey, yuh know? A part of my journey. And my testimony. Yeah, man. Because everybody have a obstacles inna dem journey, yuh know, man. Everybody have dem own journey, yeah, man. And that mi a tell yuh, man. Whole heap too. All right, mi a go leave unu 'cause business start now. Yeah, man. Alright. Big up unu self, Kojo. Yuh done know it go, yuh know. All the time. Yuh know, it's sitting with my artist, man. I progress and blessings. Yuh hear that? All right, then. The guidance. Yeah, man. And remember, yuh know, mama, original. Don't watch dem barbecue, yeah? Original. No barbecue. All right. Original, mama. Yeah, man. Yeah, man, people, that's great Lisa Hyper. If unu don't know who's that, I'm sorry, unu don't have internet and unu don't have Spotify or Apple Music. Or YouTube. That man. Or YouTube. Eh? Great Lisa. True. Yeah, man. Best that, yuh know. Remember seh, yo, dem try fight out Lisa through Lisa go a one lollipop inna her mouth, yuh know. Every gyal a sing seh lollipop inna dem mouth. Brother, every get brother, all when some gyal a hype up demself, dog. Enough inna dem days, the Kojo. Talk the truth, man. How much gyal put lollipop inna dem mouth? Yeah. And how much gyal seh dem nah have lollipop and have lollipop inna dem mouth? Same. Alone, alone do that. And now look at Brother, mi love the gyal dem with lollipop inna dem mouth. I want to hear. Steel pipe down inna throat, inna the tonsil. Yeah, idiot. Can't stop that, people, man. Can't stop that. Can't fight the gyal dem, brother. Yeah, love the gyal dem, man. Stop fight with the gyal dem. Yeah, man, but mi love how Lisa take it on, yuh know. Right now, she a deal with it nice. DJ Ban, what that? What kind of fire Sizzla a bun? Sizzla? Sizzla a bun fire. What kind of fire? What kind of fire? Talk. What kind of fire? The only fire mi know, the only fire mi know the fireman dem bun, yuh know, a bad mind, raper, and batty boy and bowcat and rain and fakeness, yuh know. That's the only fire we know. What kind of fire him a bun? No, no, yeah, so what kind of fire a bun? Mi nuh know. Wah gwaan, wah gwaan with Sizzla? Yeah, 'cause mi meet him seh it a bun fire, so we waan know wah gwaan. Which fire a bun? 100 time now. Place a bun down, wah gwaan? And we know seh the bobo head hot, yuh know. Nobody can ramp with the bobo dem, yuh know. Yes. Yeah, we nuh know. So mek we know which fire the boss a bun. 'Cause we nuh know. Bullet sound, wah gwaan, man? Bad man don't apologize to nobody, boy. If yuh diss King Selassie, I'm gunshot yuh, boy. Yuh hear the man weh tell yuh big up Sizzla anywhere deh. Live, we can't go check no page. Him a bun DJ pon DJ, him a bun fire pon DJ Kali. Oh, oh yeah, I think we see that. Yeah, man, I think we see that video there this morning. Yeah, man. Yeah. Yeah, man. small up him name pon di plaque, so him bun up di plaque and him tear off di baby face dem off a di plaque and seh baby dem is innocent. A tek a plaque. A it him a put up inna him studio. But him a seh Khalid disrespect him. Oh, Khalid ramp wid di bubba. Because What Khalid do? Because him a seh di front size, him name pon di plaque, Sizzla seh him name kinda too small, yuh know. Oh, it small up di dog. Yeah. Caribbean Swag, wah gwaan? Can't ramp wid di big artist so, dog. Di fireman. Oh, please. Remember seh Sizzla legendary inna dis ting too, yuh know, dog. I don't understand what you saying. Yuh bun bow cat, but gyal fi bow. Eh? Now come here, mi a read a while ago. Yeah, man, I Yuh bun bow cat, but if gyal fi bow. Listen, what mi address that to? No, no, listen to it, listen to it, listen to it good. We love when di girls dem do it, yuh know. We nah do it, yuh know, but yuh have some bwoy weh do it. Yuh see it? A fi dem mindset, yuh see it. We nah tell somebody fi do it. Yuh see mi? A dem want, yeah. Dem want, guess what? A fi dem life, and our life different, yuh see it? Some person do what dem want do, we do what we want do. We a gangster, dem a opposite gangster. Yuh haffi just do what yuh want do wid your life, man. Yuh hear dat? Yeah, man. Caribbean, love yuh vibe, love. Alright, thanks. Yo, Mr. Kojo, last night I went on a call. Caribbean swing bread. Cool, man, a one love, man. And I hear a girl seh to mi, seh, "Styles." I seh, "Yeah." "What yuh think about a guy yuh been with and him don't want do di ting? What yuh think mi must do? Leave di guy or mi fi try?" I seh, "My friend, let mi tell yuh dis. Yuh see, in life, yuh can't force a man fi do weh him nuh want do. But yuh see, if yuh can't mek him please yuh, so yuh better just go on your ways and mek go find di next man fi please yuh." Straightforward. Dat nuh mek no sense. Di dog deh fi yuh fi how long yuh and di man deh. And yuh want try something new, di dog nuh deh pon dat, yuh want feel yuh way and all dem ting deh. Mama, go find somebody again deh. Go find, girl, go find somebody who a go please yuh, man. Don't stay wid a bwoy dem, yuh see mi? Unless yuh just have a open up relationship, so yuh go enjoy yuhself, and yuh deh and him still deh, and him still doing ting, and di ting just polish off and done. Same so, that's life. Oh. How yuh artist name deh? Insult mi, DJ Khaled. How yuh really a do? Cut off di baby. Tek off di baby picture. Okay, mi see it.